Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Malɛ, malɛ, malɛ yɛn diaal, yɛn nɛy ti ci ɣän ɛn kä live video. Ɛn kɛ nhiam dee lar ciötdä. Ca lɛ Wi̱cieŋ Pal Dol. Mɛ la kuäär kä Cany Community, USA, kä America wanɛ mɛ. Ɛn min ba raar kɛ jɛ, yɛn nɛy diaal bi video mɛ guic tɔ. Kiɛ bia share. Lot ni ɣöö min ben kɛ raar daa jɔw mi cia liŋ. Kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw di ci wä. Jɔw mɔ bi kä ka̱n mi cɔal i̱ Maiwut. Ɛn Maiwut puɔ̱nydɛ ɛ ka̱n mi ti nɛy da̱ŋ ŋuan thi̱n. Ti thuk duël da̱ŋ ŋuan thi̱n. Ti kɔn Cieŋ Cany thi̱n. Ti Ciɛ Waw thi̱n. Kä ti Thiäŋ Cieŋ Ta̱a̱r thi̱n. Kɛ Cay. Jɔw i̱ cia liŋ kä live video. Kä cieŋ mi ci ruac kä Maiwut. Ɛn ciek ɛmɔni cɛ gua̱a̱th ɛ bee thi̱n cɛ lar. Cɛ lar ɛn ciek Cieŋ Cany kä Maiwut ɛmɛni thilɛ riɛŋ bi te thi̱n. Kä Maiwut ɛmɛni ram mi riɛŋ nööŋ thi̱n. Lot ɣöö ci nɛy ɛ go̱r. Min kulɛ ben kɛ jɛnɛ. Nɛn Maiwut ci mɔ cä kuën jɛ mɔ te nɛy ti thuk duël da̱ŋ ŋuan tekɛ ji̱i̱dɛ. Kä ciek cɛ lar ɛn ciek Cieŋ Cany. Ɛn min bekɛ ɛn kula kuäär Cieŋ Cany in dee jɔw mɛ bɛ loc. Jɔw mɛ luɔcɛ kɛ jɛ. Jɛn ɣöö ruac i̱ ciek ɛ lat kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti ciek wä. Kɛn ɛ mat kɛ jɛ. Kiɛ kɛn yiëë kɛ jɛ nhɔk ruac i̱ ci ben raar kä ciek. Kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ kɔn Cieŋ Cany. Dɔ̱ŋ ɛ yɛn thuk duël i̱ Nuäär ti ŋuan kiɛ yɛn Gaa-jaak ti kun nɛy lɛ cieŋ kɛ kɛɛl. Including nɛy ti kul te kä Maiwut. Kɔn Cieŋ Cany jɔw ci ben raar panɛ jɛ kä ciek. Cɛ gua̱c kɛ lɔcda. Kɛ ɣöö puc mi jiök ni jɛ puc. I̱ wër kä media ɛn ɣöö bi lar kɔn Cieŋ Cany kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Ɛn kɔn ci nɛy bi gua̱c kɛ jɛ. Kɔn Cieŋ Cany ŋäc rɔ ɣöö nɛnɛ kɛn Cieŋ Cany te kä kumɛ. Puc ti Cieŋ Cany kumɛ, of course. Kä Cieŋ Cany te kä kumɛ pa̱nykiɛn. Tɔ ci ciek mɔ kul wä jiök wär kä lac bi na wä jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Ɛn yɛn tëëkɛ mi cɔal i̱ declare, mi cɔal i̱ true declaration mi ca liŋ kɛ 1 years ago kiɛ 1 year and a half. Kɛn Cieŋ Cany da̱ŋ dhieec kiɛ bäkɛl ëë ci rɔ declare. Mi kɛn ji̱ jɔɔc walɛ kɛn te ciek ca jiök ji̱n wër kä lac bä. Wër lar kɔn inɛ kɔn kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Ti thil macakɛl kiɛ thil nɛy problem kä wec cɔal i̱ Maiwut. Kä ci mɛ nɛy Maiwut go̱r bɛ tekɛ macakɛl. Jɔw mi ci jɔw mɔ kä ciek ɛmɔ. Kɔn ɛ kä investigation dee ciek. Mɛn kuäär la dhal jɛnɛ. Ciek mi ciek Cieŋ Cany ɛ puc. Ci jɛ cɔɔr ɛ la̱r nɛy. Ci cɛ ku la̱r ɛn ciek ŋuŋu kä Cieŋ Cany. Kɔn Cieŋ Cany diaal tini te raar ti kiɛ te wi̱i̱n ti gööl amäni nɛy ti te kä South Sudan. Dee kɛn cɔɔr dhil ŋa̱c ɛ cäŋ ba kui̱c ɛ kɔn nɛy ci ben raar kɛ gua̱a̱ bɛr. Dee nɛy cɔɔr dhil ŋa̱c kä Cieŋ Cany. But jɔw mi ci jɔw mɔ. Kɛn Cieŋ Cany mat kɛ jɛ. Kä mi kɛ kɛn nɛy da̱ŋ dhieec ci kac raar ti ci NGO guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kä mi cam kɛ. Ku NGO gua̱th ëë jiɛn ɛ thi̱n. Yiɛn wec mi cɔal i̱ Pilual. Kä wec mi cɔal i̱ Bieyien kä Jɔkɔw area. So mi ca Jɔkɔw bi yɔ̱a̱n mac. Cu NGO cu jiɛn. Cu wä kä Maiwut. NGO mi jiɛn kɛ jɛ cu nɛy tëë kɛ kar tëë la luak kɛ ji̱ NGO ci nɛy da̱ŋ dhieec tɔ̱ni tëë ci guic kɛn ɛ kuän guɔ̱ɔ̱r. Cukɛ jiɛn cikɛ wä kä Maiwut. Cukɛ rɔ wä cɔl ikɛ kɔn true declaration. Kɛnɛ inɛ tɔ. Mëë kɛn jiök ciek kɛ wër kä live bi wä lar kɔn Cieŋ Cany. Ci nɛ mat kiɛ ci nɛ lar kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Ɛn jɔw mi ci jɔw mɔni. Cɛ rɛ jak la kuäär Cieŋ Cany kä USA. Amäni Cieŋ Cany diaal te kä piny tɔ kiɛ tɔ te kä mac wut tɔ. Ɛn jɔw mɛ cia liŋä kä ciɛk. Mi ti ram ciɛ jiök ɛ tiɛt i̱ wä lar ɛn jɔw mɛ. Ciɛ ma loc kä live video. A wi̱i̱ lar kɔn nɛy da̱ŋ dhieec ti ci NGO wä guɔ̱ɔ̱r kä mac wut kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Ɛ Cieŋ Cany cɛ bap bi kɔn Cieŋ Cany. Ci pänykun yɛn Gaa-jaak kulɛ cieŋ kɛ nɛy kɛɛl. Ŋäc yɛn ɛ kɔn Cieŋ Cany kɛ kɔn 99% kä IO. Ɛ mi tëëk cieŋ mi ci buɔth ɛ näk ɛ cɛ wä kɔr NGO. Dee wä lar ɣöö nɛnɛ ɣän kɔn ɛ ŋak kɛn ŋak. Ci nɛy ji̱ mac wut ti ku support ni kumɛ. Ci nɛy dee pin kɛ ɣöö puc cia liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣöö tëëkɛ mi cɔal true declaration. Kɛn nɛy ci nɛy tɔ̱ni. Ci kɛn Cieŋ Cany diaal wä naŋ kä ɣöö ku kɛn ŋak poth dhiat kɔn Cieŋ Cany kɛ kɔn ji̱ kumɛ. Jɔw mi jɔw mi ci nɛy lo̱k kɔn diaal kä ɛn puɔ̱ny nɛy ciek ɛmɔ bä jakä under investigation. Ba ram mi jiök ɛmɔ. Wät thom ni jɔw mɛ ji̱ jam. Ba puɔ̱ny ni go̱o̱r ba jek. Mi tëë dhɔra kɔn Cieŋ Cany ni kɔn tëë dhɔra. Ca cɔwdɛ bi kui̱c. Okay, kä mi cieŋ mi kuɛn kɛ kui̱ rööl. Ɛ ca lɔ kuɛn ɛmɔ inɛ ben kä America ti. Ba cɔwdɛ ba ŋa̱c ɛ gaat Cieŋ Cany tin pieth kɛ cɔwdɛ kɛɛl. Ɛ mɛn bä bi luɔc yɛ walɛ. Mɛn bä luɔc yɛ walɛ. Ɛn jɔw mi ci jɔw ca kuɛn ɛ ciɛk ɔ. Yɛn ɛ bi live video mi guic. Ɛ bi yɛn ŋa̱c ci jɔw mi thuɔ̱k kä ci jɛ ruacdɛ. Kun tɛmɛ luɔt do̱ ci rɛ mi kɛ ɛ set up. Ko duŋ ci ɛ set up. Ci cɛ rɔ lar amäni cɔwdɛ ɛn ciɛ wuŋ wuŋ kä Cieŋ Cany. Ɛn walɛ dɔ̱ŋ den ɛ cu diɛl kɛ cɔwdɛ. Den ɛ cu diɛl kɛ cɔwdɛ kä mi nyɛ kuɛy rööl mi dɔ̱diɛn mi ca wä jiök ɛ ci mani wër lar jɔw mɛ. Ɛ ji̱n ciɛ mɛ ji̱ te trouble. Ci tekɛ big trouble la lar kɛ liŋ liŋ ni you get a big trouble. Ko cu Cieŋ Cany yɔc. Kä mi cikɛ ti thi̱n. Di lat ni puɔ̱nydu ciɛk. Kɛ puc ti kɔn kɛ nɛ dhiec kɛ bakɛl kä mac wut. Ti ci kuän wä guɔ̱ɔ̱r thɔŋ mi. Kä nɛ tɔ̱ni cakɛ dee mi yɔc kɛ dee bi luɔ̱ny ɛ jɔk. But bi kɛn mɛn wä tiɛth ɛ cuɛt kä kɛ. Bi kɛn wä guic. Ɛ kɔn Cieŋ Cany. Ɛ ŋäc yɛn ɛ kɔk ci Cieŋ Cany gua̱thnikun. Kɛ kɔn thok duël mi ci kɛl mat, mi ci nɛ kɛl mat. La ba̱ny ni thi̱n. Ɛ ɛn jɛn ɔ kɔn kɛ kɔn ji̱ IO, of course ca i̱ dee mi tɛ̱̈ɛ̱̈ ɣöö thilɛ Cieŋ Cany da̱ŋ dhiec i̱ jiɛn. But kɔn Cieŋ Cany la majority Cany kɛɛliw. Ɛ ciɛk ɛn bä ruac la kuäär Cieŋ Cany. Ruac la kuäär thok duël mi cɔal i̱ Cany community mɛn kuɔl ɛ lead. Kä North America, USA mɛn i̱ Canada. Lotdo ɛ jɛn ɛn la kuäär inɔ. Ɛn jɔw mi jɔw mɛn ɛ jɛn bä kɛ raar ɔni. Kä bɛ bɛ nyuɔth yɛ yɛn ji̱ wiɛny muɔ̱ɔ̱n ɣöö ɛn jɔw ca kuɛn ɛ ciɛk ɛmɔ. Thil ram ci kɛn ɛ mat. Kä mi tëëk nɛy da̱r ɣöö di kɛn ɛ mat. Ɛ kɛ ci wä kɛ kɔn Cieŋ Cany. Ɛ kɛ lar i̱ title i̱ jiɛn kɛ kɛ dhɔr Cieŋ Cany cikɛ kac raar kɛ Cany community. Bi kɛn wi̱i̱ lar kɔn ɛ ci nɛy rɛ mat kä kumɛ Salva Kiir. A kɔn kɛ kɔn nɛ Salva Kiir. Ɛ jɔc. Ɛn jɛn ɛn ɛ jɛn bek raar kɛ video ciɛk ciɛk ɛmɔ. Ɛ ko ti nɛy go̱o̱r kädɛ kɛ kɛ ni̱n da̱r ɔ ciec nɛ loc ni pan kɛ yɛn jɔw mɔ. Ci nɛ liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔn Cieŋ Cany diaal. A wänɛ kä Canada. A wänɛ kä Australia. A wänɛ wi̱i̱ diaal i̱ Cany thi̱n ɔ. Video mɛ ca condemn. Ca puɔ̱ny lo̱k kä ram mi tëk a lua̱ŋ ɣöö dee a luɔc ɛ walɛ. Ɛ jɛn puɔ̱ny nɛn kuäär Cieŋ Cany ruac kɔn. Mɛ liŋ jɛn jɔwdä kä live. Ɛ jɛn bi yiëëckun kac. Kä bia nɛy pɛlɛ kɛ ciek ca ɣɔam kɛ ro̱l tëëkɛ set up. Ku ca ŋa̱c ɛ Cieŋ Cany ɛ community mi jäl kɛɛl. Ca ciek mɔ jiök. Mɛn kua̱l ɛ cuäŋ jɛn. Kɛn wuni diaal te buɔ̱ŋni tin ca jɔkdiɛn yuɔk ruɔk ti ca luɔtdiɛn tha̱a̱ŋdiɛn ŋäc. Ɛŋu cɛn wut ku lɛ ruac jɔɔt ɛmɔ dee wut ku riɛt ɛn jɛn wuŋ ɛn ŋuŋ ŋak mɛn ku la kuäär. Buɔk in di̱i̱t kä Cieŋ Cany kä mac wut. Ɛŋu wa jiɔŋni cieŋ mi kui̱ny ŋu. Mɛ ba ciɛ wä jiök wër kä live video bi wä lar. Kä ciɛ bä kɛn ɛ mathil ɛ cuɔp ɛ gɔaa bä. Ku duŋ cɛ lar ɛn ciɛ ŋuŋ ŋuŋ ŋuak kä Cieŋ Cany. Ɛ walɛ thil investigation dee nɛy ti thi̱n kɛ today. Dee puɔ̱ny cuaadɛ. Dee jiök ciekdu ciɛ jiök ɛ yɛn ciɛ jiök ji̱n. Ci ciekdu jiök wër kä live video bi wä lar kɔn Cieŋ Cany kɛ kɔn ji̱ kumɛ. But mɛ kɔc kɛ lɔcda. Yɛn nɛy diaal la ciɛ mani kɔ diaal ŋäc yɛn ɛ kɔn Cieŋ Cany cikɛ kɔn ji̱ kum. Mɛn bi kɔc kɛ lɔcda mɛ kun ɛ la pal piny jɛ lo̱ŋ. Kɔn ci nɛ ji̱ kumä. But ciek ɛmɔ mi guur ni a NGO cɛ mɛ cä lat. Dee wä kɛ jɛ puc kɛ wee guɔ̱ɔ̱r kuändɛ. Kɛ ka̱n ni kɛ ti jäl kɛ jɛ. Ɛn cɛn bi ruac ɛ bɛr bɛ bi luɔc ni ɛ mathi ca nööŋ ɛ ciek ɛmɔni. Ɛn mathi ciek ɛmɔ lat pan kɛ jɛ. Ci jɔwda. Ci jɔwda kɔn ci ɛn cany. Mɛ kualɛ lead ɛn gua̱a̱m mɛni. Kɛn ji̱ mac wur tɔn mi ram kɛɛl kä through declaration. Please. Loc ni kä ciek ɛmɔni. Ɛ ciek ɛmɔ loc kä live video a wä apologize mi jiök ni jɛ tet. Kä ciek ɛmɔ wëë jɔɔc ɛ puc ɣöö nɛnɛ ca raan kumä. A ci ruac kɔn cieŋ ca a lar ɣöö ɛn ŋuŋ ŋak. Ciɛ wut mi cal ŋuŋ ŋak kä cieŋ cany. Ɛ ɣän raan kumä. Ba cu päl ɛ lɔr. Bat i̱ ɣöö bɛ cieŋ cany diaal wä ba bi kɔn cieŋ cany kɛ kɔn ji̱ kumä. Ji̱n ciek ɛmɔ gurä. Kiɛ ciek dämaar ɛmɔ. Ci dueer kɛ dueer mi cäŋ ni jɛn. Bat cu mɛn cä lar ɛ puc ci tekɛ trouble mi di̱t. A ram mi jiök ma luɔny bɛ cɛ i̱ moc kɛ problem. Kɛ ɣöö ca i̱ kulɛ nyuɔ̱th kä video. Kä ci ciötdi lar. Ciötdi ci puɔ̱nydɛ lar kɛn ciöt cuarɛ gul lar kä ji̱n ci ciek cieŋ cany. Ya ɛn bɛ bi respond jɛ ɛn jɔw ci jɔw mɔ. As a cany leader kiɛ cany community chairman kä North America. Ɛn bä cu cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ yɛn i̱ diaal lo̱ckun kɔc. Ɛ kac kɛ jɛn ciek ɛmɔ. Nɛy da̱a̱n dhiec ɛ puc cikɛ kac raar kɛ ko̱r kɛ go̱r kä mi cam kɛnɛ guur kɛn NGO ci wä. Kä ci cany ni ci lɔ duɔth kä ji̱ kɔwdiɛn. Cam kɛn min ci lɔ duɔth kɛ kɛn wä kɛ NGO ni mi ca bi naŋ dhɔra NGO wec mi cuali Pil Lual kä biey yɛn. Thaar rɛ̈ɛ̈k cuali ji̱ kɔw. Kɛn cieŋ cany wä. Kɛn nɛ dhiec ci buɔth kɛ näk cikɛ wä kɔɔr. Kɛn ci rɔ wä lar walɛ kɛ kɔn ji̱ kum. Ɛn cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. But nyuɔth jɛ ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn tin te nɛy kɛɛl kɛ yɛ kä Gaa-jaak. Thil gua̱a̱c ci nɛy wä thi̱n. Jäl nɛy kɛ yɛ kɛɛl. Amäni mɔ bi situation ci Nuäär diaal jäkä. Banɛ jɛ thuk kɛɛl. Kuɔ̱ŋ walɛ riɛk ɛ ci tuɔɔkä. Ca go̱r Nuäär riɛk ɛ ji̱ Nuäär kumɛ mi ti kä kumɛ biɛ ŋa̱c ɛ walɛ lot ɣöö mi wi̱i̱ jal ɛ kath kath bä kä Jubɛ. Ca i̱ bi ŋi̱i̱c ɛ kɛn i̱ ji̱ raan ŋa i̱ ji̱ raandä. Dɔ̱ŋ dee advice yɛn ɛ tekä Jubɛ bia rɔ careful ɛ cä ma cieŋ cany ŋärɔ. Ca go̱r kɔn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kamdan kɛ nɛy ti cal i̱ ciɛ mandan. Ɛ wal wä dee ciɛ mɔ bɛ raar pan. Cɛ dueer dueer mi cäŋ ni jɛn. Ɛn cɛn bi lɛ wee lo̱ŋ. Dɔ̱ŋ ruacɛ kɛ run waŋ kä nɛy kä America. Kä dɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal ci tɔ̱ɔ̱c kä Africa dɔ̱ŋ ca wɛɛr kä yɛ. Mi ci raan jiäk yɔɔk, cɛ ker a share kä wat ɛmɛ cɛ jiäk kä kɔn cieŋ cany community. Ɛ ci ma cieŋ cany rɔ bä. Kɔn il cɔal i̱ Nuääri diaal bi yɛn jɔw cieŋ cany kɛ liŋ kä kuääriɛn. Ɛ yɛn kuäär cieŋ cany ɛn te wi̱i̱ cieŋ cany thilɛ mi dee ben kuacä. Kä thilɛ cieŋ cany dee rɔ declare kɛ kɔn ji̱ kumɛ kuacä. But ciek ɛmɔ cɛ dueer kɛ dueer mi cäŋ ni jɛn. Sorry, sorry, ci ja phone interrupt. I'm sorry. Jɛn gua̱a̱th bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Jɛn kuäär cieŋ cany wi̱i̱ cieŋ pal dol juɔ̱ŋ. Kä cieŋ cany community. Ɛn jɛn diaal bia thiaŋ kɛ mal guäthnikun diaal. Kä yɛn diaal kä America bia buut kɛ mal. Ram i̱ jɔw mɛ liŋ. Ɛ jɛn jɔw cä mat kɔn ɛ community jäl kɛ. Ɛn ɣöö thilɛ raan ci jɔw ci ben pan kä jɛ mɔni. Cɛ nɛy disappointed amɛn yɛn ci man kɛ bä. Cɛ ŋäcnɛ cɛ disappoint but bia yiec gun pal piny kɛ nɛy. Kɔn thil gua̱a̱c ci nɛy thi̱n. Jɛn nɛy kɛ yɛ kɛɛl ɛn puɔ̱ny ciek ɛmɔni. Ŋuɔ̱t ɛ kɛn ɛ kɔr ɛn ɛ pɛl. Bi nɛ go̱rɛ bi nɛ jiäk. Bɛ ni cɔwdɛ bɛ lar i̱ ciek ŋuŋu kä cieŋ cany. Ba kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö ciek kui̱c nɛ cɔwdɛ. Ɛn ni bia tekɛ mal gua̱thnikun diaal. Bä jiök cuɔ̱ŋ ɛnɔ ɛ jɛn wi̱c cieŋ pal dol kä America, USA. Thank you.